Puntahan natin si Ma'am Estrelita. Surprisahin natin siya. Kakabot. Let's go. Happy birthday po. Ma'am, pinapasurpresa po kayo ni Ma'am Melinda. Opo, from abot po ako, Nay. Ito po, flowers po pinabibigay niya. And balloons po. And cake po, Nay. Ma'am, may message po si Ma'am Melinda po. Babasahin ko po para sa inyo. I love you so much, Nay. Happy birthday. Salamat po sa lahat. From Bebang. Ma'am, message na lang po para kay Ma'am Bebang. Nag-aaway tayo, thank you. Ano pa po nga? Mag-ingat ka dyan. Salamat sa Diyos. Mag-ingat ka dyan, dahil kailangan mo padala ng pera. Happy birthday po. Happy birthday! Happy birthday to you. Happy birthday! Happy birthday. Happy birthday to Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Blow po. Happy birthday po. Happy birthday!